السلام عليكم. في محاضرة اليوم رح نناقش منطقة ال gluteal region، اللي هي المنطقة الممتدة ما بين أسفل الظهر وأعلى الفخذ. منطقة ال gluteal region, it's the lower part of the back, the upper part of the thigh، المنطقة اللي هون ملونة باللون الأخضر. زي ما دائما نبدأ رح نحكي عن ال skin أو ال cutaneous innervation. وعشان نحكي عن ال gluteal region، فعليا بنقسم ال gluteal region لأربع أرباع، أربع مناطق: an upper medial quadrant, an upper lateral quadrant, a lower lateral quadrant, and a lower medial quadrant. So بنقسمه لأربع أرباع: upper lateral أو superior lateral, upper or superior medial, lower medial, and lower lateral. In the upper lateral, we have branches from the 12th thoracic nerve and branches of the iliohypogastric nerve. بينما في upper medial, we have the posterior rami of lumbar and sacral nerves. إذن posterior rami of lumbar and sacral nerves. In the lower lateral, we have branches of the lateral cutaneous nerve of the thigh، بينما في lower medial عندنا branches from the posterior cutaneous nerve of the thigh. إذن في lower quadrant، سواء lower lateral أو lower medial، في عندنا نفس ال cutaneous innervation اللي continuous مع ال thigh أو مع الفخذ تحت منطقة ال gluteal region. بعد ال skin we have the fascia، ونبدأ بال superficial fascia. في هاي المنطقة superficial fascia is very thick, it has a large amount of fat. ال deep fascia اللي هي surrounding the muscle، زي ما نحن دايما متعودين، is continuous مع ال fascia في منطقة الفخذ أو اللي بنسميها fascia lata. إذن كلمة fascia lata معناها ال deep fascia of the thigh, deep fascia of the thigh للفخذ. وهاي ال deep fascia بتاخد في جواتها split، بتنقسم، في داخلها بنلاقي عضلة كبيرة اسمها gluteus maximus، وهي أكبر عضلة في منطقة ال gluteal region. This deep fascia is thickened، يعني بتكون أسمك، سميكة، على ال lateral side of the thigh، وهذا ال band أو ال fibrous connective tissue of fascia بنسميها the iliotibial tract. إذا ال iliotibial tract هو عبارة عن thickening of deep fascia on the lateral side of the thigh, a longitudinal fibrous reinforcement of fascia lata. وزي ما حكينا، كلمة fascia lata معناها ال deep fascia of the thigh. ال iliotibial tract is very important. هو بيبدأ من ال iliac crest، من ال external part of the iliac crest، وبيوصل لحديت ال tibia، يعني على طول ال thigh كاملة. الهدف منه إنه هو بيساعد في ال full extension of the knee and hip joint. إذا هذا ال band أو ال fibrous band, it's not a muscle، وإنما هو thickening of deep fascia. بيصير فيه insertion of a muscle، يعني العضلات اللي في منطقة ال gluteal region تسحب كأنه هذا ال tract. يعني تخيلوا كأنه هذا ال tract زي كأنه حبل، والعضلات اللي عاملة insertion فيه بتشده، فلما ينشد هذا الحبل بيعمل full extension لل hip and the knee joint، وبيساهم بالتالي في انه ال knee يكون stabilized من ناحية ال lateral، وبيساهم في انه ال hip يكون fully extended، بالاضافة لانه abducted and laterally rotated. طبعا الهدف من هذا الحكي، this is the iliotibial tract، انه يكون المفصلين ال knee joint وال hip joint، مفصل الورك ومفصل الركبة، مشدودين تماما، خصوصا عند الوقوف. يعني احنا لما بدنا نضلنا واقفين بدنا هذا ال iliotibial tract تشد العضلات اللي فوقه، اللي هي ال tensor fascia lata and ال gluteus maximus, which they insert في هذا ال sheet of fibrous tissue. فكأنه تخيلوا كأنه هاي العضلة عم تسحب في الحبل اللي اسمه iliotibial tract، فلما تشده بنشد المفصل laterally، stabilized the knee joint laterally، وال hip joint كمان بيكون stable و fully extended. هذا الحكي مهم لأنه this is not muscle، يعني هذا عبارة عن fibrous tissue مش عضلة، فبالتالي هو ما بيبذل جهد. مين اللي بذل الجهد؟ فقط العضلات. فالعضلة بذلت جهد، صرفت طاقة يعني أنا عشان تشد. هذا الحبل، وبعد هيك الحبل بضل مشدود وبحافظ لي على ال knee extended وال hip extended and stabilized. هلا بدنا نحكي عن العضلات اللي في منطقة ال gluteal region، وهدول بنقسمهم ل two major groups. The large muscles اللي عم بأشر عليهم هون، العضلات الكبيرة large muscles، وهن عبارة عن أربع عضلات: gluteus maximus و medius و minimus، الكبيرة والمتوسطة والصغيرة، and tensor fascia lata. والعضلات الصغيرة small muscles of the gluteal region اللي هن piriformis، obturator internus، gemellus superior و inferior، and quadratus femoris. So العضلات الكبيرة هي ال gluteus maximus وتحتها ال gluteus medius. هدول العضلات كأنهم زي صفحات الكتاب، layers، طبقات ورا بعض. فال gluteus maximus إذا بشيلها بلاقي تحتها مباشرة ال gluteus medius، يعني هاي ال gluteus medius تمتد كمان تحت محل ما عم بأشر، تحت ال maximus كمان شوي. ولو شلتهم التنتين، شلت ال maximus وشلت ال medius، تحتيها رح ألاقي أختهم الصغيرة اللي هي ال minimus. فهدول الثلاثة مع بعض بالإضافة لل tensor fascia lata، tensor fascia lata، هدول الأربع عضلات هن بيشكلوا لي the large muscles of the gluteal region. في هاي الصورة أزلنا ال gluteus maximus، قصيناها تماما، ال gluteus maximus مش موجودة. العضلة اللي تحتيها هاي اللي هي ال gluteus medius، وهون ال gluteus medius مقصوصة من هاي المنطقة لهاي المنطقة، يعني في هون شلنا هذا الجزء عشان نشوف شو في تحتيها. So this is the gluteus medius، تحتها مباشرة بلاقي ال gluteus minimus. بدي اياكم تنتبهوا انه في عنا ما بين ال gluteus medius وال gluteus minimus محشور artery و vein. هذا ال artery بسميه superior gluteal artery واللي معه superior gluteal nerve. فبالتالي بما انه هذا ال nerve مارر between ال gluteus medius وال gluteus minimus، اذا بده يغذيهم التنتين. اذا ال superior gluteal nerve، superior gluteal nerve يغذي ال gluteus minimus وال gluteus medius، وبيوصل كمان للعضلة الرابعة اللي هي اسمها ال tensor fascia lata. إذا ال three muscles، ال large muscles اللي في منطقة ال gluteal region، medius و minimus و tensor fascia lata، بغذيهم ال superior gluteal nerve. وزي ما احنا متعودين طالما في عندي superior gluteal nerve إذا أكيد في عندنا inferior gluteal nerve، وهذا ال inferior gluteal nerve بيروح للعضلة اللي كانت أكبر منهم وجاي فوقيهم بس لتحت شوي صغيرة، more inferior than the medius زي ما شفنا في الصورة السابقة، وهاي العضلة هي ال gluteus maximus. Now if we look down في هاي المنطقة نلاقي السمول muscles، وهدول السمول muscles هن كالتالي: piriformis، piriformis، gemellus superior و gemellus inferior، وبيناتهم obturator internus، و finally we have quadratus femoris muscle. هدول العضلات كلهم اللي من عند ال piriformis لحديت ال quadratus بنسميهم small muscles of the gluteal region، وكلهم مع بعض are lateral rotators of the hip joint، بيعملوا lateral rotation of the hip joint من عند ال piriformis لل quadratus femoris. نبدأ نحكي عن ال gluteus maximus، وال gluteus maximus هي أكبر وحدة في ال large muscles وهي ال most superficial one. ال origin تبعها من ال iliac crest، من ال outer part of the surface of the ilium and the iliac crest، ولحديت منطقة ال sacrum. لاحظوا إنها كيف جاي more inferior than gluteus medius. So this is the origin. It's inserted على ال posterior side of the femur، وتحديدا في منطقة ال gluteal tuberosity. بالإضافة لهذا ال insertion، this is from the lateral، عم نطلع عليها من جنب، هون عم نطلع من ورا posterior view، وفي هاي الحالة عم نطلع lateral view من الجنب من ال side. This is the gluteus maximus. جزء كبير من ال insertion تبعها بيروح على هذا ال tract اللي حكينا اسمه iliotibial tract. إذا هاي العضلة هي كأنها عم بتشد الحبل، بتشد ال iliotibial tract. So its insertion is both in the femur في هاي المنطقة في ال gluteal tuberosity and in the iliotibial tract itself. الأكشن تبعها، this is the main extensor of the hip joint. هي بتعمل extension of the hip joint، وارجعوا للفيديو عشان تعرفوا شو يعني extension. extension of the hip joint and lateral rotation in the hip joint. إذا extension and lateral rotation of the hip joint. زي ما حكينا ال nerve supply تبعها by the inferior gluteal nerve، بينما باقي ال large muscles من خلال superior gluteal nerve زي ما رح نشوف. أختها المتوسطة gluteus medius اللي تحتها مباشرة، يشوفوا هون قصينا ال gluteus maximus عشان نقدر نشوف ال gluteus medius. ال gluteus medius ال origin تبعها من ال outer surface of the ilium also، وال insertion على ال upper part of أو lateral surface of the greater trochanter. Lateral surface of the greater trochanter. ال nerve supply زي ما حكينا superior gluteal nerve، وإذا بدي أسحب ال insertion على ال origin، طبعا this is a posterior view، اسحب ال insertion على ال origin، إذا سحبت ال insertion على ال origin فهاي العضلة راح تعمل لي abduction، لأنه نتذكر إنه inserted في lateral surface of the greater trochanter. بالإضافة لل abduction بتعمل لي stabilization لل hip joint during walking، وشفنا هذا الحكي بالفيديو. دائما نشرح ال gluteus medius مع ال gluteus minimus أختها الصغيرة. So the gluteus minimus also originates from the outer surface of the ilium, inserted على greater trochanter لكن لفوق شوي على ال upper surface of the greater trochanter. ال nerve supply وال action زي ال medius بالضبط، superior gluteal nerve and causes abduction of the hip و stabilization في ال hip joint during movement. العضلة الرابعة في ال large muscles اسمها tensor fascia lata، ومن اسمها tensor بتشد، ال fascia lata بتشد هاي ال thickening اللي هي ال iliotibial tract، زي ما قلنا it's a thickening of the deep fascia of the thigh اللي سميناها fascia lata. So ال tensor fascia lata اللي عم بأشر عليها هون الأكشن تبعها إنها تشد ال iliotibial tract, so it's inserted in the iliotibial tract بنفس الطريقة اللي شفنا ال gluteus maximus كمان inserted into the iliotibial tract. فبالتالي هي بتساعد ال gluteus maximus في ال extension لل hip، وال extension أهم شيء مين؟ لل knee joint وال stabilization لل knee joint من ناحية ال lateral. ال nerve supply زيها زي ال medius وال minimus من خلال ال superior gluteal nerve. Now for the small muscles of the gluteal region اللي هن زي ما حكينا piriformis، gemellus superior، gemellus inferior، وبيناتهم ال obturator internus and quadratus femoris. نتذكر إنه كل هدول العضلات الأكشن تبعهم lateral rotation of the hip، كلهم عبارة عن lateral rotators بنسميهم. ال insertion mostly على greater trochanter في هاي المنطقة، وتحتها شوي صغيرة في منطقة رح نحكي عنها كمان شوي. So we start with the piriformis muscle. ال piriformis muscle شفناها بتسكر ال greater sciatic foramen إذا بتتذكروا، بتقسم لي ال greater sciatic foramen لمنطقتين above it and below it. هاي ال piriformis ال origin تبعها from the sacrum, from the outer surface of the sacrum, from the anterior surface of the sacrum. ال insertion زي ما قلنا على greater trochanter into the upper border of greater trochanter، وال nerve supply from sacral nerves رقم 1 و2. زي ما اتفقنا these are all lateral rotators of the hip. الإشي المهم نتذكره عن هاي ال piriformis إنه زي ما حكينا هي بتطلع من opening من ال greater sciatic foramen. إذا هي من ال anterior surface of the sacrum، بعدين بتطلع من خلال ال greater sciatic foramen to be inserted على greater trochanter. In the greater sciatic foramen تقسم لي ال greater sciatic foramen لمنطقتين، منطقة above it ومنطقة below it. بهمنا إنه من تحت ال greater sciatic، من تحت ال piriformis في ال greater sciatic foramen this large nerve leaves. هذا ال nerve اسمه sciatic nerve، sciatic nerve. وهذا ال nerve هو أهم عصب موجود في ال lower limb، هو بغذي لي كل ال posterior thigh وبغذي كمان ال leg كاملة anterior و posterior. So this sciatic nerve leaves from the greater sciatic foramen below the piriformis muscle، وبعدين it passes on top of يعني superficial to العضلات اللي وراها اللي هن ال gemellus superior inferior، obturator internus، وتحتهم ال quadratus. العضلة اللي وراها ال gemellus superior، ال origin تبعها من ال ischium، تحديدا من ال ischial spine. ال insertion برضه في ال greater trochanter، nerve supply من ال sacral plexus، وال action زي ما اتفقنا lateral rotation of the hip. ال obturator internus زيها، ال origin مختلف شوي، إن هي originates from the obturator membrane. وهذا ال obturator membrane هو عبارة عن غشاء fills the obturator foramen زي ما رح أورجيكم بال slide اللي وراها. ال insertion into the greater trochanter مثلها مثل بقية lateral rotators. Nerve supply also from the sacral plexus، وال action lateral rotation. هون عم نطلع على half of the hip، نص ال hip bone. ال hip bone من الجهة الداخلية، يعني هذا ال sacrum وهاي ال hip bone، ولكن عم نطلع عليها from the medial side، from the inner side. كيف عرفت انها medial؟ بسبب وجود ال sacrum من هاي الجهة. This is the obturator foramen، هاي اسمها ال obturator foramen، وهي كانت between the ilium above and this is the superior pubic ramus، وهذا عندنا هون ال inferior pubic ramus، وبكمل معه ال ramus of the ischium أو ischial ramus. Between them we have this obturator foramen، وهاي بال living subject it's not really a foramen, it's covered، مسكرة ب membrane اسمه obturator membrane، ولكن هذا ال covering is not complete، بترك لي فراغ صغير فوقيها بال upper part، we call it the obturator canal، ورح ناخد شو اللي بيمر من هاي ال obturator canal. Now this membrane في له سطحين، السطح الداخلي اللي عم بأشر عليه من هون، والسطح الخارجي اللي هو من ال outer surface، من ال other side. إذا احنا عرفنا إنه هذا ال medial side أو ال inner side، this is the medial side أو ال inner side of the obturator membrane. From this side بتطلع عندي عضلة اسمها obturator internus، يعني الداخلية، internus muscle. بينما from the other side في عنا obturator externus muscle، رح نحكي عنها إن شاء الله المحاضرة القادمة. The gemellus inferior is also a lateral rotator of the hip, is also supplied by the sacral plexus. It also attaches لل greater trochanter، وال origin تبعها from the ischial tuberosity. إذا ال gemellus superior كانت من ال ischial spine، بينما ال gemellus inferior from the ischial tuberosity. آخر عضلة في ال small muscles of the gluteal region هي ال quadratus femoris. كلمة quadratus معناها مربعة الشكل. ال origin تبعها برضه من ال ischial tuberosity مع ال gemellus inferior. ال insertion، it's not inserted في ال greater trochanter، وإنما تحتها شوية صغيرة في منطقة اسمها ال quadrate tubercle. So the quadrate tubercle is an area on the bone below, inferior to the greater trochanter. وهي هي ال insertion of the quadratus femoris muscle. الاكشن تبعها زيها زي الباقيين، lateral rotation of the hip، وال nerve supply برضو زيها زيهم، sacral plexus.